Muy bien. ¿Ya encontraron la vocal U en la casa? Perfecto. Ahora tendrán que escucharme atentamente. Voy a describirles algunas cosas y ustedes me tendrán que decir de qué se tratará y con qué vocal empieza. ¿Está bien? Empezamos. Número 1. Es una fruta muy rica. Hay moradas y hay verdes. ¿Qué fruta será? ¿Con qué vocal empezará? 2. Es un ave negra, muy negra, con un pico regularmente grande, amarillo, y empieza su nombre con U. ¿Qué ave será? Tercero, es el número con que se empieza a contar. Es muy flaquito. ¿Qué número será? Ese sí está bien fácil. Cuarto, es algo que está en mis manos. Sí, por ahí se ve. Sobresale de mis dedos, especialmente de este. Sobresale de este bastante. ¿Qué será? Y por último, lo que le encanta a todas las niñas. Es un animalito que parece un caballo y tiene un cuerno aquí arriba. ¿Cómo se llamará? Muy bien. Entonces ya lo descubrieron. Me avisan, me responden, ¿ya? Nos vemos en la próxima. Chao.